Lorh haic mv bungx mbuo nzung dorngx, maaih siang-nzung mbuo lorh ba'nyaangc gorngv mbuo gorngv daaih gorngv duqv. Maaih nyei, a'hnoi nyei hnoi zuqc deix siang nyei. Maaih nyei. O, maaih ziangh hoc bieqc mingh muangx maah. Laengz zingh muangx. Ih zanc naaiv ninh mbuo yietc zungv buov liuz hungh cuotv naaiv souv ndau nziaauc. Okay, baby, over here. Yeah, baby, yeah. Mv deix buov hungh. Liemh jienv meih duqv zung aqv, zanc lamh nzuonx gorngv daaih aqv, mv baac mangc wuov Facebook haic. Mangc, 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 mangc. Duqv nzengc, duqv nzengc, haaix daaih duqv nzengc aqv. Yie aqv mi'aqv. Naaiv norm, norm aqv mi'aqv. Mv nzunc mbuo aengx zorqv ei njiec oc mbuo. Yietc zungv zorqv ei njiec daaih zueiz wuov. Jangx mbuo zorqv ei wuov, zorqv ei njiec loh. Hopv cong-mengh bouh aqv. Yie yaac bun naaiv saah. Ndie. Ih zanc norm ziangh hoc ninh wuov, ih zanc norm ziangh hoc ninh bun cong-mengh wuom oc, caux wuov bun wuov ndie. Hopv ninh mbuo ndie, hopv cong-mengh bouh. Nduov ih zanc mbuo nduov daaih hopv ndie, nduov hopv nduov bun gu'nyuoz, hnangv naaiv nduov aengx daaih zorqv mbuo nyei hopv aqv Nzunc mbuo daaih mv bung aac. Ok, yie zuqc longc daaih taux muangx luangh ni. Yie tengx dauh. Maaih dauh bun hung fai bun ndie nor, maaih dauh bun ndie. Yie bun jienv jorngh nor, faaux naaic zaeng daaih hopv duqv niaa. Fai mbuo ganh, yie wuov Tin-Hungh nyei, gorngv wuov ndie, dorh meih mbuo nyei buonv-sin naaiv mingh wuov dorh meih mbuo ndaaux, maaih hnyouv zieqv wuov, guei linh gorx nyei, lingh daan zih daanv, lingh daan zih yuoqc, ei jiem mbuo buonv-sin daauh zaangc, yaac ih hnoi jiex borqv jiex siouc yuonh daaux jiex japc zaangv. Borqv daaux siouc yuonh daaux jiex japc zaangv. Mingh wuov douc ciang-sen bun lauv. Longx ov, meih mbuo yietc cing baeqv gitv hopv liuz naaiv, nzaaux nzengc buonv-sin, gorngv wuov mienh yaac, gorngv wuov tim kuv tim longc, tim maengc dangh saeng zuiv dangh liouh. Haaix dauh hopv ndie daaih zorqv, hopv ndie daaih zorqv. Naaiv hin wuov. Daan zih daanv, ninh daan zih yuoqc, ei jiex buonv-sin daaih zaangc, yietv setv mouc zoih, yietv setv mouc naanc. Nzaaux nzengc buonv-sin mv maaih zei mv benx naanc oc. Yie hopv liuz loh, laengz zingh aqv. Naaiv ndie, cong-mengh deix naaiv ndie nzaaux mbuo baengc. Naaiv lingh daan zih yuoqc. Lingh daan zih yuoqc oc, mbuo buonv-sin daaih zaangc oc. Dauh duqv norm, yietc dauh duqv norm naaiv, hopv naaiv haih nzuonx mienh nyei naaiv. Bung wuov cong-mengh bung naaiv ninh tengx nzaaux. Longc sai deix naaiv dauh nyei ndie. Daaih meih zoih, meih zoih haaix dauh meih. Faam fuqv sai-jaux haaix dauh? Ih zanc norm ziangh hoc ninh mbuo bun fuqv longc nor, Bienh Hungh Tien Waangh bun fuqv longc, bun wuom, bun cong-mengh bouh, cong-mengh wuom hopv, bun ndie. Ih zanc mv dauh naaiv bun, huaav dauh bun cong-mengh bouh, cong-mengh wuom, mv dauh bun ndie. Mv deix lingh singx ndie. Mv deix lingh singx ndie nor. Maaih mbuox nor duqv dangh longx daaih bun. Mbuox ninh wuov naaic ninh mbuo, ninh daaih lorz Deix ninh mbuo daaih baaix jiex, nyic baan daaih faam baan aqv. Ih zanc mv deix ninh mbuo bun fuqv longc bun hongh. Meih hungh daaih yie mbuo tong mbuo mbuox, mbuo ziouc lorz mbuoqc. Mbuo hungh aqv dangh yie mbuo daaih lorz heuc oc. Good luck money. This is good luck money, right? You can make a millionaire. Zanc deix ninh mbuo hopv cong-mengh wuom, hopv ndie. Meih hinv dangh. Wuov hungh daaih Tien Waangc naaiv yiem daaih mbuo nyaanh biauv, wuov hungh naaiv yie mbuo duqv daaih caux mbuo yietc zungv gorngv wuov hungh, laengz zingh duqv buangh mbuo yietc zungv mienh muoz lomh nzoih mangc, laengz zingh mbuo mangc oc. Yietc dauh mienh yietc ndanc. Mbuo nyaah wuonh, mbuo bun nzuonx caux jienv mbuo. Lamh ziangx loh. Ninh ganh hopv lorqc, ninh nyei die ninh ganh hopv lorqc, mbuo hopv. Nyei dangh dangh nor zuov jienv wuov heuc duqv daan. Dangh ninh mbuo heuc nzunc lorqc. Hopv nzengc i nyungc lorqc. Laengz zingh. Ih zanc mv deix naaiv biangh biouv nor wuov, ninh mbuo zoux dauh mbenc jienv bun Tien-Waangh, bun ninh zuangx singx. Naaiv ninh mbuo bun fuqv longc. Dauh naaiv gorngv bun fuqv longc, dauh naaiv heuc Dungx nor, Siang Ong nyei mbuox, janx nyei mbuox heuc. Ih zanc mv dauh naaiv wuonh nyaanh aqv. Ih zanc wuov maengx dauh naaiv heuc Luangh Wuonc, ninh bun ndie. Zungv mienh lienh jienv taux mangc ninh mbuo naaiv, ninh mbuo bieqc taux daaih hopv ndie, hopv cong-mengh wuom. Naaiv zanc deix ninh mbuo mbenc biangh biouv daaih bun mienh hipv liuz qiex mbuo Iu-Mienh aengx nyanc dangh. Gorngv hlo deix wuov. Norm naaiv maiv mbuox hietv jienv tepv wuov, mbamv mbuo wuov. Mbiuv jienv wuov tepv naaiv oc. Mbiuv jienv tepv mbuo nyei naaiv daaih nyei oc. Maiv mbuox. Haaix? Ninh mbuo daaih buov hung, zorqv hungh, zorqv fuqv-longc, zorqv wuov hungh daqv, zorqv zinh zorqv nyaanh, zorqv borqv zaangv. Yie mbuo yiem naaiv gorngv deix waac bun mienh muoz-doic haiz. Mbuo i hmuangv yietc zungv daaih ih hnoi daaih taux naaiv daaih, ninh mbuo gorngv heuc Tien-Waangh nyei miuc nor, mv baac zoux gaengh ziangx ih zanc naaiv dongh yiem jienv wuonh nyaanh nyei. Kuaaiv naaiv maiv mbuox hietv norm ell hnangv. Hietv norm ell hnangv daaih nyei oc. Ninh mbuo zoux zipv fuqv zipv longc. Mbuo taux naaiv daaih buangh mbuo yietc zungv mienh muoz naaiv lungh ndiev aengx zingh mbuo mangc. Ih zanc norm ziouc mienh dongh camv nyei oc, ndau wuov gaengh ziangx. Naaiv fuqv ciang fai fuqv zoih se donx. Ciang, zoih, fuqv zoih se donx. O, yie ih hnoi zoux Yunh Gueix Buv, yie naaiv Meiv Guoqv deic-bung Jaa Ziou Saengv, Oloville laangz. Yie loz-hnoi cuotv seix yiem Yunh Kuon Mborqc mienh, se mbuo mienh muoz-doic haaix dauh buatc duqv loz-hnoi duqv juangc laangz deix duqv hiuv. Laengz zingh camv oc mbuo muoz-doic. Yie nyei mbuox se Dangc Guei Yienx Hinc oc. Loz-hnoi cuotv seix yiem Janx-Laauv deic-bung Paa Ndaangc, Sainyabuli. Liuz ih hnoi mbuo mienh nyei nyiemc yienc hnyangx, wuov zih hlaax saeng-nyeic yie mbuo yietc zungv da'naaiv buangh doic oc. Laengz zingh oc. Baengh orn yietc zungv mienh muoz. Yie mbuox heuc Dangc Fuc Nyuonh, fu'jueiv mbuox heuc Ceng Dorngh. Yie yiem, cuotv seix yiem Piangv Mbun, Paa Saangv, Baengx Siav-Buli. Ih hnoi mbuo mienh nyei wuov zih hlaax saeng-nyeic mbuo gapv doic da'naaiv yangh jauv. yiem naaiv Oroville deic-bung, yiem naaiv Meiv Guoqv Jaa Ziou Saengv, California oc. Lomh nzoih yie mbuo maaih camv dauh nyei, yiem naaiv jiex mingh mbuo aengx mangc zinh dauh. Yie se Yauh Zoih. Yie cuotv seix yiem Tin-Hungh deic-bung, yiem Janx-Lauv wuov oc. Yie zungv duqv mbuo niaa, jangx mbuo tix zatv nyei oc. Mbuo tix zatv nyei niaa. Yie mbuo dangc Saeng Jiem oc. Yie cuotv seix yiem nor Janx-Lauv deic-bung. Cuotv doic daaih naaiv daaih, mbuo mienh muoz daaih hnangv. Yie eix Ziou, domh mienh mbuox heuc Jiem Ziuh, La'bienh Mienh, cuotv seix yiem Janx-Lauv deic-bung, yiem Jiex Mungv Sing deic-bung. Ninh mv duqv gorngv aqv. Yie Bienh Fuqv Wangc Siouc yiem Mungv Sing wuov Namh Korqv daaih wuov, hunx maiv geix hlo daaih. Laengz zingh. Yie wuov Leiz I Seng Gueix, yie cuotv seix yiem Mungv Sing Luangc Norm Taa. Ih zanc yiem Meiv Guoqv. Leiz Zanc Nquenc, fu'jueiv mbuox heuc Ceng Siouc, yie cuotv seix yiem Norqc Morn deic-bung, Mungv Lorngv Ga'menc wuov nyei mienh muoz cuotv buatc, duqv buatc yie mbuo nor, jangx deix yie mbuo oc. Yie mbuo ih hnoi naaiv maaih kuv hnoi, kuv ziangh hoc, zuangx mienh yietc zungv daaih naaiv nyei mv jiex lomc fangx bun mbuo zuangx mienh mangc. Yie mbuox heuc Jiem Sin, liuz wuov la'dangc mienh oc, dangc mienh, dangc Jiem Sin. Nyei gorx heuc wuov, nyei die heuc Fu Dongh Zou wuov. Liuz ong heuc Yauh Zou Siouc. Yie dangc Jiem Sin yiem naaiv Meigaa oc. Laengz zingh. Dauh buatc naaiv lienh deix, mbuo nzoih nziaauc. Yie mbuo gox aqv, naaiv daaih se mienh muoz doic zungv faaux naaiv daaih nqapv fangx. Buatc liuz mbuo yiem Laauv nyei, yiem Taiv nyei, haaix dauh buatc se gorngv wuov mbuo hiuv duqv doic, liouh deix doic, jangx deix, gorngv deix mbuo naaiv. Longx hnyouv hnangv mbuo muoz-doic ziex dauh. Longx hnyouv, longx hnyouv baengh orn ih hnoi, baengh orn siang-hnyangx. Siang-hnyangx mbuo yie se dangc Wuonh Zou, fu'jueiv mbuox heuc Saan Foux oc. Yie cuotv seix yiem Namh Lorngv. Gorngv nzengc jiex mbuo naaiv mbuo muoz-doic ziex dauh longx hnyouv duqv buangh. Yie ih hnoi yie Leiz Faam Ninh oc. Yie yiem mungv wuov Mungv Sing gunv njiec wuov Yungh Kuon, yie yungz yiem Yungh Kuon Mborqc Laangz, yie cuotv seix yiem Yungh Kuon Mborqc Laangz. Wuov nyei die heuc Saeng Linh, Leiz Saeng Linh, nyei maa heuc Yienc Zou, nyei die Yungh Kuon Mborqc mienh, nyei maa Caa Saan mienh oc. Ih zanc meih yiem haaix? Yie zanc yiem Meigaa deic-bung, Oroville laangz oc. Laengz zingh nyei. Yie Leiz Meix Linh oc. Yie ndau wuov nyei die nyorx aqv, ndau wuov Lui Leiz Mienh, nyei maa nyorx Lui Zeuz Mienh, Yienc Zou, nyei die Saeng Linh. Yie Leiz Meix Linh oc. Cuotv seix yiem ndau wuov Mungv Sing gunv njiec Yungh Kuon Mborqc. Yie naaic cuotv seix daaih, biaux jienv daaih, ih zanc daaih taux naaiv Meigaa deic-bung naaiv, yiem njiec naaiv Oroville oc. Laengz zingh. Yie ndau wuov Ceng Guv 70 maiv lorqc, liuz waac maiv haih gorngv. Nyei die wuov Gouv Fei, nyei maa Feix Gueix. Yie mbuo nyei dauh ong Yauh Gueix Nyaanh, nyei ong Yauh Fei Sin oc, Yungh Kuon Mborqc mienh oc. Laengz zingh oc. Yie Zeuz Mienh, nyei sieqv mbuox heuc Nyingv Zanx. Yie nduov domh laangz mienh. Nyei die heuc nduov Waanc Zanx, nyei maa heuc Ceng Fuqv. Nyei die domh laangz mienh, nyei maa Piex Mienh. Cuotv seix haaix? Cuotv seix haaix? Cuotv seix yiem domh laangz deic-bung. Nduov biaux jienv daaih nitv Mungv Sing wuov bung. Nduov mv haih gorngv camv, gorngv mbuoqc naaiv mienh camv buatc nor kuh jatv haic mbuo. Yie nduov dangc Zoih, nyei die Gueic Zoih, nyei maa Faam Fongc, nyei maa yiem seix. Lo, yie se buangh mienh muoz-doic hnangv, yie maiv haih gorngv, gorngv yie nyei mbuox heuc Liuz Fin orqc, yie nduov wuov la'dangc mienh. Cuotv seix haaix? Gorngv nyei la'maah yaac gorngv ganh nyungc lorqc. Ih hnoi daaih buangh mienh muoz-doic gorngv waac nziaauc oc. Yie mbuo jiex siang-hnyangx naaiv, yie wuov, yie dangc Ngingv Fin oc. Yie yaac Fin Siouc nyei sieqv. Yie maa naaic Kaeqv Seng yiem Puoqv-Munv Deic-Bung cuotv seix daaih oc. Meih jangc dorn nyei mbuox heuc nyei, maaih dauh nyei, haaix dauh nyei sieqv, haaix dauh zuqc aapv liuz gorngv. Jiu an jienv ndiangx zorqv guangc mingh. Mv zuqc zaux. Maaih haih gorngv waac nyei gorngv jienv mingh. Ninh daaih mv taux zorqv nzengc. Wuov Zeuz Waanc Buv nyei ong aqv, wuov Zeuz Fuc Wuonh. Yie se Zeuz Muangx Buv, mv haih gorngv nyei waac camv. Yie cuotv seix yiem Mungv Sing Deic-Bung daaih faang wuov. Liuz naaiv camv mienh muoz-doic, camv mienh yiem jiex nyei dorngx nor se haaix dauh zorqv hiuv aqv, se mv haih gorngv camv, gorngv diqv dien mbuoqc naaiv hnangv. Laengz zingh. Wuov nyei mbuox bungx naaic zoih nyei die wuov Cun Zoih, yiem cuotv seix yiem Namh Mbopv Ndoqv, yiem Janx-Taiv Deic-Bung. Nyei maa heuc Ngingv Fouv, nyei die heuc fu'jueiv mbuox heuc Naaic Zou. Laengz zingh mbuox. Horpc aqv, taux naaiv. Gorngv meih mbuox heuc hnyouv. Nyei mbuox heuc Liuz Mengh, Luoqc Yaangh Mienh. Yie cuotv seix yiem Janx-Laauv Deic-Bung, yiem Huoc Laai laangz. Liuz nyei die heuc Tong Mengh, nyei maa heuc Yienh Fouv. Ih zanc se yiem naaiv Oroville oc. Laengz zingh. Mbuo muoz-doic buatc nduov, dorh zuqc haaix dauh juangc laangz deix hiuv duqv oc. Haaix dauh yiem haaix norm dorngx. Gorngv ih zanc dauh ni. Yie nduov, nyei siouc mbuox heuc Leiz Naaic Zoih oc. Nduov cuotv seix Janx-Taiv Deic-Bung, ih zanc yiem naaiv Oroville. Janx-Taiv Deic-Bung hnyouv laangz gorngv aac. Yiem nduov Mei Jaiv Deic-Bung. Mei Jaiv. Mei Jaiv. Mei Jaiv, Mei Jaiv. Gorngv duqv oix zuqc gorngv oc, naaic go fatv da'nqaang deix. Da'nqaang deix. Meih mbuox heuc hnyouv. Zuqc gorngv, zuqc gorngv haiz lorqc. Nyei mbuox heuc Cengx, wuov nyei die heuc Gu'nyaah Fin, cuotv seix yiem wuov Gong Saa laangz. Gong Saa laangz. Laengz zingh. Meih cengx nyungc mv gorngv setv. Cengx Ziouv, Cengx Nyaanh. Yie heuc, yie Zeuz Muangx Buv, yie yiem Lamh Taaix Deic-Bung cuotv seix daaih, zanc yie yiem naaiv Oroville. Gorngv mbuo naaiv. Nyei, mbuo haiz, mbuo haiz nyei nyei. Zuqc nyei niaa. Da'nqaang deix, maaih zuiz, yie mbuo mingh mangc buatc ninh mbuo maaih zuiz, ninh mbuo kaux nzoih hlaang, kaux nzoih wuonx nzoih huaav, mouc saang wuov. Liuz ih hnoi Tin-Hungh oix heuc bungx cuotv nzengc daaih, ninh fun-faqv naamh nyouz naaic loz-hnoi ninh fun-faqv naamh nyouz. Ih hnoi ninh mbuo bungx nzengc daaih wuic ndongc mbuo mbenc mv deix hnaangx aqv, bun meih maa, meih die, meih ong, meih gux mbuo nyanc. Mbuo nyei jaa-fin mbuo dorh daaih nyei buonc, dorh daaih bieqc naaiv. Ih naaiv daaih ih hnoi mbuo nyanc liuz, zuqc hnoi mbuo bun zinh zeiv bun nyaanh ninh mbuo, ninh mbuo duqv laengz zingh, ninh mbuo laengz eix. A'hneiv gau meih mbuo oc, guaav fun guaav faqv, zanc norm ziangh hoc mbuo ndoqv nzoih m'nqorngv bun ninh mbuo. Liuz zuqc hnoi ninh mbuo laengz mbuo liuz, yie naaiv mingh, ninh mbuo gorngv taux mbuo nyei jauv liuz, yie se ih hnoi aengx gorngv daaih bun mbuo, taux mbuo yaac duqv zipv nzoih aqv. Mbeu fing, mbeu sopv, mbeu nzoih nyunc horngh bun nzoih meih mbuo. Liuz zuqc hnoi, ih hnoi maaih naaiv mbuo se daaih saeng-hmz, ninh daaih gorngv mbuox mbuo saeng-hmz natv jienv ninh nyei naaiv mingh oc, mienh muoz-doic. Jiex nzuonx mingh meih mbuo maaih dorn mbuox jorm mbuox fu'jueiv. Ih hnoi mbuo nyei gorngv wuov saeng-nyeic wuov, zih hlaax saeng-nyeic, saeng-nyeic naaic ninh gorngv heuc mbuo Mbuo som lomh hnoi naaic, mbuo gorngv som duqv, mbuo cuotv Koiv-Hungh yietc gorngv ninh gaengh maaih ziouc faaux nor, suiv taux ih hnoi saeng-hmz mingh. Saeng-hmz naaiv yiem naaiv mingh mbuo mienh muoz-doic haiz liuz, mbuo oix zuqc gec saeng-nyeic oc. Mienh muoz-doic duqv haiz liuz tengx ninh mbuo lungh zaangc gec saeng-nyeic. Saeng-nyeic norm hnoi ninh mbuo bungx baengc njiec nyei jauv, tiuv lungh ndiev nyei jauv, yienc ziouc dingh lungh ndiev. Gorngv taux mv deix baengc zingh jauv, ih hnoi mienh muoz-doic daaih naaiv, meih mbuo mv dungx faix hnyouv oc. Mv deix baengc zingh jauv naaiv yie mbuo gomv zanc mbuo tengx duqv mbuo baengc zingh jauv. Wuov nyaanh saeng-nyeic naaic gec hnangv haaix nor gec? Gec nyei jauv naaic saeng-nyeic naaic ninh mbuo yienc mbuo lungh ndiev nyei jauv, yienc ziouc dingh nyei jauv, nor bungx baengc njiec nyei jauv, dongh norm hnoi gorngv hnamv muangx nyei jauv. Mbuo zuqc yiem biauv fai hnangv nor? Yiem biauv hnangv. Ninh gorngv hnangv mbuo gengh oix zuqc mingh zoux gong nor, mbuo gengh zuqc cuotv daaih buov bun tov liuz ninh mbuo, liuz ninh mbuo daaih goux jienv mbuo, mingh goux jienv mbuo nzuonx. Mv zeiz nor, ninh mbuo maiv goux duqv mbuo nor, hnangv maaih baengc zingh jauv. Liuz yiem naaiv mingh, ninh heuc mbuo daaih nyei ninh fun-faqv naamh nyouz, ndongc haaix ih hnoi mbuo caaiv liuz gorngv wuov deix hungh nyei jauv nyei, gorngv taux jouh oc, gorngv taux jouh nyei jauv bun mbuo ih hnoi nyei jauv naaiv. Deix gorngv diqv dien mi'aqv, mv baac mbuo maaih deix yaac mv gaengh diex, maiv maaih ziangh hoc muangx. Liuz zanc nor jouh mbuo se yietc zungv muangx naaiv zanc naaiv. Se jouh naaiv ninh mbuo yangh diuh naaiv Koiv-Hungh nyei, liuz wuov diuh nor haav siqv naaic Sienh Hungh nyei, mbu'ndongx yietc dungx wuov Koiv-Hungh yiem mbuo buonc yangh naaic Koiv-Hungh nyei, beiv fin koiv luangh hungh oc. Liuz maaih mbu'ndongx aqv, kuv fing nyei, maaih mv ndaangc diuh aqv, Tien Hungh nyei. Liuz wuov diuh hnoi maaih mv deix eiv, yie aengx gorngv taux eiv nyei jauv, aengx gorngv daaih bun mbuo muangx. Naaiv dauh nor, naaiv mbu'o hungh nyei, naaiv njiec daaih naaiv ndau wuov Tien Hungh nyei, naaiv njiec daaih yie liuz, naaiv njiec daaih naaiv kuv fing nyei oc, naaiv njiec daaih ndau wuov m'koiv luangh hungh, beiv fin m'koiv luangh hungh. Liuz njiec daaih cietv zieqv, njiec daaih wuov njiec daaih lingh hungh, naaiv njiec daaih ndau wuov norm naaiv luangh, mv dauh naaiv heuc luangh wuonc naaic, ninh mbuo lungh zaangc gorngv mingh daaih zoux gong gan ninh mbuo lungh zaangc. Liuz wuov norm wuov ndau wuov, wuov ndau nor wuonh zaangc liuz ndau wuov zuqc ciang youz, wuov norm naaiv ong naaiv gorngv youz oc, haaix se gorngv deix duqv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv mbuo deix eiv nyei mienh. Dangh naaiv ninh mbuo aengx gorngv waac daaih bun mbuo muangx, mbuo lungh zaangc gorngv jienv ninh mbuo nyei mienh. Liuz aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv, aengx gorngv taux meih mbuo cin-maanc mv dungx la'kuqv, yie naaiv mingh, ninh mbuo gorngv nyei jauv hnangv nor, baengc zingh jauv daaih naaiv ih hnoi, mbuo mienh muoz-doic daaih naaiv mv deix baengc zingh jauv meih mbuo mv dungx gamh nziex. Meih mbuo mv dungx gamh nziex mv deix baengc zingh jauv. Naaiv baengc zingh jauv se naaiv ninh mbuo lungh zaangc zoux daaih nyei jauv. Ninh yie mbuo, mv deix baengc zingh jauv naaiv yie mv baac daaih duqv hiuv longx nyei. Gorngv taux bun mbuo mienh muoz-doic dauh dauh bieqc hnyouv oc. Liuz deix baengc zingh jauv liuz se daaih gorngv duqv naaiv. Liuz ih hnoi naaiv ninh bun fing, bun zongv meih mbuo, liuz mbuo mingh haaix ndau maaih mbuo nziex haih maaih baengc nyei jauv, haih gaengh deix baengc zingh jauv naaiv bun hoqc meih mbuo, nzuonx mingh mbuo gaengh nzoih mbuo nyei wuov, gaengh deix wuov tin-longh beic maiv wuonh oc, norm siang-hnyangx nyei baengc oc. Se gorngv deix bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv. Liuz taux naaiv 14 ninh mbuo bungx naaic tin-longh beic maiv wuonh njiec. Mv baac ih hnoi, a'hnoi ndorm naaiv yie mbuo faaux mingh mangc, yie mbuo mangc gaax naaic, deix baengc nyei jauv naaic, ninh mbuo bungx wuov Iu-Mienh jiex daaih, njiec jienv maiv gaengh duqv buatc nyei jauv. Mv baac haaix norm hnoi mv bei naaiv cuotv naaiv hnyangx naaiv taux saeng-feix, naaiv 14 mv bei, yie mbuo zuqc aengx gorngv taux deix baengc nyei jauv aqv. Liuz se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv deix baengc zingh jauv. Naaiv se nyei oc, deix baengc zingh jauv. Ninh oix heuc mbuo guaav fun guaav faqv dauh dauh, maiv dungx la'kuqv mbuo nyei jauv, mbuo Iu-Mienh nyei jauv, mbuo nyei fun-faqv, mbuo mv dungx la'kuqv mbuo domh mienh diex maac nyei jauv. Liuz, ninh gorngv mbuox mbuo, nyei naaiv mingh, zanc deix baengc zingh jauv naaiv weic zuqc ninh mbuo hmeiv zorpc zuqc wuov ga'maeqc hluqv nor oc. Ninh gorngv hnangv nor, ninh mbuo zuqc ginv maeqc hluqv guangc aqv. Se gorngv deix naaiv bun mbuo, mbuo ganh bieqc hnyouv hnangv nor, mv deix baengc zingh jauv naaiv ninh mbuo ginv maeqc hluqv. Se daaih gorngv deix bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv oc. Liuz, waac dauh yie se aengx gorngv deix jienv naaiv, ih hnoi Tin-Hungh mbuo m'koiv luangh hungh mbuo yaac daaih jienv yie se aengx gorngv deix. Ih hnoi ninh mbuo buang jiex waac mbuo zeiv-fun zeiv-faqv. Loz-hnoi meih mbuo yaac gorngv wuov daaih nyei mienh daaih yaac cing ginv, nzuonx yaac dauh dauh bun mbuo guaav fun faqv yaac baengh orn. Ziangh nor jiex liuz yie haiz gorngv deix naaiv deix gorngv wuov ninh mbuo nyei gorngv guai waac meih mbuo yietc zungv daaih naaiv nyei mienh, gorngv wuov daic hlo kuv faix heuc ninh nyei fun-faqv naamh nyouz. Loz-hnoi mbuo yiem liuz ninh mbuo nyei cong-mengh, dongh cong-mengh biuv, bun mbuo yaac lungh zaangc nyei cong-mengh jiu jienv meih mbuo fun-faqv naamh nyouz. Loz-hnoi zaengx duqv ndaatv ndaix, mbuo mienh muoz loz-hnoi mbuo ih zanc naaiv mbuo cuotv dien ndaatv daaih, cuotv bung ndaatv daaih mv gaengh ndongc haaix, mv gaengh cuotv ndaauv, cuotv diqv dien hnangv, cuotv mbiaauc bung, mbuox wuov cuotv mbiaauc bung ndaatv daaih, maaih daaih bung mv gaengh cuotv. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, ih zanc mv diuh geh, gorngv taux geh nyei jauv, bun taux mienh muoz doic. Mv diuh geh nyei jauv naaiv ninh mbuo bun cuotv daaih bun mbuo ndaangc oc. Mv diuh geh mbuo buatc yie mbuo zoux cuotv naaiv, naaiv mbuo mienh nyei geh, Iu-Mienh baeqc fingx 12 fingx Iu-Mienh nyei geh. Yaac mv zeiz yie nyei geh, mbuo mienh nyei geh, mbuo mv dungx la'kuqv jaaix jienv oc. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo yietc zungv 12 fingx dauh dauh mv gorngv yiem, mv gorngv yiem njiec naaiv mbuo naaiv domh deic-bung, mv gorngv yiem njiec fiuv diuh, mv gorngv yiem njiec norm deic-bung. Meih mbuo gorngv ih naaiv daaih lungh zaangc nyei jauv, gorngv daaih deix jauv bun mbuo ih hnoi mbuo taux norm hnyangx naaiv saeng-luoqc saeng-hmz mbuo buov hung ih hnoi, yie mbuo njiec naaiv liuz njang hnoi yie mbuo aengx njiec fiuv diuh deic-bung aqv oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv. Nzuonx huaav bung mangc ninh mbuo fiuv diuh mbuo nyei, ninh mbuo fun-faqv naamh nyouz nor, Tin-Hungh gorngv, yie zuqc aengx caux jienv ninh mingh, aengx njiec fiuv diuh deic-bung aqv. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh muoz doic dauh dauh bieqc hnyouv. Njang hnoi yie mbuo zuqc njiec naaic, dauh naaiv hmuangx duqv zuqc njiec mingh loh, se gorngv deix jienv naaiv. Liuz jiex daaih yie se gorngv deix waac jauv, se daaih ninh mbuo yaac bun gorngv camv aqv. Gorngv taux oc, gorngv taux gaeqv ndie nyei jauv oc, yie gorngv taux gaeqv ndie bieqc dien ndie nyei jauv bun mbuo mienh muoz doic liuz. Gorngv taux yie naaiv mingh, Tin-Hungh gorngv se ndie ndie, bun nor, gaeqv duqv mbuo deix wuonh baengc nyei jauv mbuo jangx jienv. Mv maaih hnyouv yie naaiv mingh dongh baengc nyei yietc camv jienv mingh. Yie naaiv maaih naaiv siec hietc hnyangx nyei jauv, ninh gorngv hnangv nor taux 2006 hnyangx wuov, naaiv se deix baengc nyei jauv haiz mingh duqv taux naaic mingh. Liuz dongh wuov zanc mbuo nyei sienx jienv ninh mbuo nyei mienh buov jienv hung daaih deix naaiv naaic, mbuo mv zuqc faix hnyouv ndaangc, mv zuqc gamh nziex, mv baac gorngv hnangv mbuo za'gengh haiz ninh mbuo gorngv naaic, ninh mbuo yaac mv gan duqv mbuo, mbuo mingh nyei zuqc daaih, mv baac mbuo haiz dorc duqv mbuo longx nyei. Dongh hnangv mbuo mv maaih wuov deix naaic, naaic aqc duqv deix nyei oc. Yie se gorngv hnangv mbuo daaih bieqc hnyouv, liuz zuqc yie naaiv mingh naaiv se gorngv taux ndie nyei jauv, yie gorngv Mbuo haiz liuz hnangv nor, haiz gaeqv duqv mbuo nyei baengc zingh jauv nor, yie se gorngv deix jienv naaiv. Liuz dangh aqv bun ninh mbuo dieh dauh dorn mingh. Liuz mienh muoz doic aengx gorngv taux gorngv liuc nyei jauv, yie aengx gorngv dien, yie se loz-loz cou-cou nyei gorngv naaiv, ninh mbuo yaac mv bun gorngv camv liuz. Ninh mbuo se gorngv taux liuc nyei jauv, mienh muoz, mienh muoz doic. Nziex gorngv yie mbuo zoux mv norm daaih yiem naaiv mbaengx, yie yiem nyei mbaengx yaac naaiv naaiv se da'baav miuc-dorn hnangv, mbuo mv dungx gorngv nziex gorngv yie mbuo mbaengx faqv nziex mbuo yie mv mingh domh miuc fai mv zeiz oc. Yie zinh daaih zoux diqv dien norm dorngx hnangv, yie mbuo domh miuc mbuo maiv gaengh cuotv. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh muoz doic yietc zungv daaih ninh mbuo gorngv mv deix jauv, yie bun ninh mbuo, ninh mbuo zoux naaiv mingh, ninh mbuo zanc ninh mbuo yaac mv bun gorngv camv. Guangc dauh naaiv nyei waac ninh mbuo njang jienv yiem nyei, ninh mbuo gorngv hnangv nor, yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh muoz doic oc. Se daaih laengz zingh meih mbuo mienh muoz doic yietc zungv daaih hlo fiuv faix daaih naaiv, daaih yaac bun mbuo cing gitv nzuonx yaac dauh dauh bun mbuo baengh orn. Yie naaiv mingh zipv nzoih ninh Tin-Hungh fing, zipv nzoih ninh Tin-Hungh sokv, yaac zipv nzoih ninh kuv fing kuv sokv, njang fing njang sokv, zipv nzoih ninh m'kuaaiv luaac hungh nyei, gorngv wuov deic fing deic sokv, m'kuaaiv luaac hungh nyei fing sokv bun nzoih mbuo jiu jienv. Bun jienv meih mbuo liuz, nzunc hnoi yie bun dieh dauh haiz dorc mingh, mbuo a'zanc mbuo gorngv heuc yie dingh aqv, mv gaengh gorngv camv, mbuo naaiv bun mbuo oc. Liuz a'zanc naaiv ninh mbuo se lungh zaangc naaiv zorqv jienv mv dauh ninh nyei zinh, ninh nyei mienh, gaeqv ndie nyei mienh yaac zeiz zorqv ninh zoux gong nyei mienh. Liuz gorngv taux naaiv lungh ndiev, gorngv taux nyei jauv, gorngv daaih bun mbuo mienh maanc baeqc fingx, gorngv hnangv yie gorngv nyei jauv yaac gorngv duqv daaih camv nor, yie naaic mbuo mv bun gorngv camv nyei mienh tengx mbuo douc waac nyei mienh hnangv. Yie zorqv daaih douc waac nyei mienh naaiv jiu jienv ninh. Naaiv ninh mbuo lungh zaangc eix leiz cekv ninh mbuo mv deix mienh naaiv buo biei biaa dauh mienh, juqv dauh mienh. Ninh mbuo nyei mienh naaiv, ninh mbuo nyei daaih lungh zaangc, gorngv daaih nengx cekv jienv ninh mbuo. Haaix dauh gorngv yaac daaih nengx cekv ninh mbuo. Lungh zaangc nengx cekv ninh mbuo, bun ninh mbuo gorngv. Lungh ndiev nyei jauv yaac bun ninh mbuo gorngv, bun ninh mbuo, bun duqv muangx oc. Haaix dauh yietv ninh mbuo mv bun yie gorngv camv hnangv nor. Laengz zingh oc mbuo mienh muoz yietc zungv ih hnoi guangc jienv ziangh hoc, maaih deix yiem go yiem fatv daaih, yiem go yiem fatv daaih. Yie wuov taux daaih yietc dorngx mv maaih, yie zuqc souv jienv bui haaix, lomh nzoih zuqc zoux hnyouv ndaauv daaih oc. Yie yaac mv deix buatc wuov ndau wuov singx lo haaix, yie mv buatc bin lo haaix, yie mv hiuv. Liuz zanc naaiv wuov, nyanv ninh gorngv oix zuqc heuc yie gorngv deix m'jangc nyei jauv nor, ziux a'muangx nyei jauv gorngv daaih oix heuc ih hnoi nyei lungh ndiev Tin-Hungh njiec daaih taux Tin-Kuv fing mbuo luangh hungh nyei wuov, njiec daaih yiem naaiv siang-ninh siang-hnyangx nyei mbienv-hnyangx ziqc hlaax naaiv. Ninh mbuo gorngv buatc mbuo mv fingx mienh naaiv doh naanc lauh haic aqv, ziex cin ziex baeqv hnyangx. Mbuo mv duqv njien-youh, mv duqv baengh orn. Ninh mbuo buatc korv-lienh liuz ninh fun-faqv, ninh oix gorngv njiec daaih heuc meih mbuo hnamv taux haaix nyungc oix longc, longx oix longc nyei jauv, maaih haaix nyungc mbuo kaax kuonx nyei jauv, heuc mbuo tov nor. Yie yaac maiv hiuv nyungc, yie maiv hiuv se naaiv se zueih nyei hnyouv zoih. Yie hnamv daaih haaix nyungc haih longx yie oix zuqc tengx gorngv ninh mbuo Tin-Hungh kuv fing mbuo gorngv wuov caux siouv nzie weih tov norm longx nyei jauv bun mbuo mienh. Liuz lorz yie se laengz zingh gorngv ninh mbuo gorngv oix heuc yie faaux naaiv daaih gorngv se dang taux mbuo 12 fingx Iu-Mienh yiem go yiem fatv, maaih deix fatv nyei mbuo mv duqv daaih, fai go nyei mbuo daaih daaih mv taux. Yie gorngv se gorngv daaih mbuo nzengc yietc zungv mbuo 12 fingx Iu-Mienh oc. Nyei ziqc zuiz mbuo zuangx mienh ziex dauh gorngv wuov maaih cong-mengh nyei mienh mbuo mv duqv daaih gorngv. Yie maiv hiuv haaix nyungc nyei mv baac mv gunv yie se zipc cuotv nyei gorngv wuov laangh fim daaih gorngv nzie taux duqv mbuo yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh. Hnangv nor dorngx gorngv daaih dorngc se mangc meih mbuo lomh nzoih guangc nqoi oc. Tin-Hungh kuv fim mbuo yaac gorngv wuov guangc zuiz bun, nyaangc zuiz bun. Yie oix gorngv nyei jauv se minc zinh nyei, yie se gorngv deix dien mbuo nyei jauv bun taux Tin-Hungh mbuo kuv fim mbuo muangx meih mbuo yietc zungv. Yie mbuo loz-hnoi maaih Bienh Hungh gunv lungh ndiev ziangh hoc yie mbuo Iu-Mienh maiv zuqc nzauh, maiv zuqc gorngv wuov doh naanc. Aeqv, yiem Tin-Hungh, Bienh Hungh naaiv ninh nzuonx gitv nyei ziangh hoc liuz yie mbuo Iu-Mienh gorngv wuov fiuv-fingx, yaac maaih beic fingx beic nyungc nyei mienh daaih taux gorngv nzaeng yie mbuo deic-bung, mborqv yie mbuo, zunc yie mbuo faaux mbong faaux mborqc mingh, gorngv wuov doh naanc, douc yiem lungh ndiev, gorngv wuov siemv zingh siemv naanc, morh jiex daaih lauh camv haic aqv. Yie mbuo la'kuqv nzengc, laaix zuqc siemv zingh siemv naanc yie mbuo se daaih la'kuqv yie mbuo gueic jei leiz-nyeic, yie mbuo la'kuqv yie mbuo sou nzaangc, la'kuqv yie mbuo zaangc mienh yaac mv maaih, mv maaih zaangc mienh, mv maaih haaix nyungc zeix mv cuotv haaix nyungc lungh ndiev yiem lungh ndiev. Yie mbuo yaac mv maaih haaix nyungc gorngv nyei wuov bueix koux nyaanh kang nyungc yie mbuo mv maaih. Yie mbuo yaac mv maaih gorngv cin-nyinh baengh dinh baengh deic. Yie mbuo kaatc zuqc ziex nyungc. Ih zanc yie mbuo mv fingx mienh gorngv yiem lungh ndiev mv baac yie mbuo yiem duqv kouv, leih duqv go, zunc mv zaaic gorngv wuov beic fingx jiex fingx mienh nyei wuov. Yie mbuo oix, yie yiem naaiv souv jienv gorngv wuov oix tov taux Tin-Hungh kuv fing, luangh hungh mbuo haih maaih gorngv wuov hnyouv haih tengx duqv taux yie mbuo oix zouc cie taux yie mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Dongh mv deix kouv-zingh kouv-naanc tov mbuo zorqv cuotv nqoi, mv bun daaih kuonx taux yie mbuo Iu-Mienh nyei buonv-sin. Liuz yie mbuo yaac laaix faaux mbong faaux mborqc yie mbuo yaac, ninh mbuo mv bun yie mbuo liepc duqv maaih horngc dorngh kungx zuqv. Ih zanc yie mbuo kaatc zuqc gorngv wuov mv maaih cong-mengh, mv maaih horqc dorngh, mbuo mv maaih cong-mengh lienh liz, mv maaih nyei wuov dux caih kouv zoih, yie mbuo hngongx, yie mbuo mv maaih sou-nzaangc, yie mbuo tov maaih taux hnangv gorngv wuov mbuo bun taux yie mbuo zuqc maaih taux loz-hnoi kungx zuqv fin-saeng nyei wuov cong-mengh lienh liz. bun yie mbuo haih gorngv wuov zeiz bun cuotv qangx, gunv ziuh gunv guoqv yaac zungv duqv cong-mengh ndiev liz haih zeix cuotv cin horh baeqv nyaqv. Gorngv wuov mbuo maanc maanc saeqv longc nyei wuov cong-mengh. Liuz jiex daaih nor, aengx da'nyeic korc, mbuo yaac kaax zuqc yie mbuo mv maaih zaangc mienh. Yie mbuo mv haih zeix ziou, mv haih zeix fouv, oix tov mbuo Tin-Hungh kuv fing mbuo bun nyei wuov yietc norm nyei wuov banh zeic, mbuo dauh hlang nyei siouv nyeiz yietc norm zaangc mienh bun mbuo Iu-Mienh haih zeix jiem zeix nyaanh zeix ziou zeix fouv nyei wuov laauh longc meih mbuo. Faam daaih yie oix tov taux meih mbuo Tin-Hungh kuv fing mbuo oix zuqc bun taux yie mbuo maaih wuov cin nyinh gorngv wuov baengh deic leih dauh. Feix daaih yie oix tov taux mbuo Iu-Mienh yaac mv maaih zinh mv maaih nyaanh jomc, oix tov taux maaih fu'jueiv nyaanh, nyaanh kang nyei wuov mingh haaix ndau zornc jiem zornc nyaanh duqv maaih fuqv maaih longc, zornc jiem duqv zornc nyaanh daaih. Gorngv wuov maiv dungx aengx jomc hnangv nzuonx nqaang wuov. Liuz hnangv mbuo fioux cun fioux mouc, ih zanc zuqc se maaih mienh zongc fioux cun fioux mouc nyei. Mangc mbuo m'guv daic hungh gorngv cui nzuonx, cui heng cui wangc gaengh zuangx bungx zuoqc, ninh dauh cing ginv ninh mueiz baengh orn maaih zuangx maaih siou, gorngv wuov gaeqv daaih taux ziangh hoc siou zuoqc bun duqv ziex ndui, maaic benx jiem benx nyaanh fongc, ceix jiez mbuo Iu-Mienh 12 fingx oc. Yie laauh longc mbuo yietc zungv lomh nzoih tengx jienv laengz zingh gorngv Tin-Hungh mbuo oix zuqc tov bun deix yie gorngv deix nyei jauv. Gorngv yie gorngv duqv nzoih, yie gorngv daaih mv nzoih, mbuo tov Tin-Hungh tim taux nzoih. Gorngv taux maaih mv yaauc nyei, maaih ziex nongx nyei, yie gorngv mv nzoih, mbuo Tin-Hungh oix zuqc tov mbuo bun. Tov laauh longc mbuo bun oc, mbuo fongc yaac mbuo yietc zungv Iu-Mienh lomh nzoih ndoh m'nqorngv zipv laengz, lomh nzoih ndoh m'nqorngv zipv laengz oc. Ninh mbuo nyei kuv nyinh kuv nyouz, kuv fing kuv soqv yangh ih hnoi jiex mv maaih zei mv maaih naanc, borqv jiex siouc nyuonh nor mongc mbuo lomh nzoih daux jiex japc zaangv, goiv ziuh yienc guoqv mv bun maaih mv deix hiuang hienv sic dauh. Gorngv wuov nyiex zuqc mbuo 12 fingx Iu-Mienh mbuoqc nor tov mbuo cing gitv zuangx hungh zuangx fin tov cing gitv zunv tov. Naaiv jiex daaih yie gorngv tov taux naaiv Andy oc, dauh naaiv duqv ziangh ninh, yie mbuo nanv bieiv yiem naaiv, ninh jienv go nyei daaih, tov ninh taux jomc gorngv joux waac bun mbuo, jiex daaih nyei jauv hnangv nor muangx naaiv, gorngv daaih bun mbuo muangx duqv muangx oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv oc. Nduov ih hnoi naaiv jiex buonc mbuo yietc zungv mbuo gorngv taux mbuo 12 fingx Iu-Mienh, nduov gengh buatc dongh hnyouv nyei, daaih taux daaih gengh nduov m'sieqv, m'jangc m'sieqv gorngv gox lunx gengh dongh hnyouv mbuo daaih taux daaih yietc zungv buangh doic nengh gorngv mbuo yietc zungv buangh doic sorng mbuo yietc zungv gorngv daaih buangh mbuo nyei, buangh mbuo nyei nduov Bienh Hungh kuv fing mbuo, hnoi Luangh Hungh mbuo yietc zungv, ih hnoi mbuo yietc zungv buangh doic. Liuz nor naaiv gengh buatc laengz zingh jiem mbuo yietc zungv daaih. Liuz nor naaiv wuov yie, naaiv wuov, wuov nyaanh gorx ninh gorngv taux naaiv mbuo zoux miuc nyei jauv oc. Ninh gorngv zoux miuc gorngv mbuo, ninh gorngv taux naaiv wuov, Tin-Hungh mbuo gorngv mbuo zuqc gorngv zoux norm miuc, gorngv yiem naaiv wuov Sacramento naaiv, liuz taux mbuo dorh daaih wuov buov hung, liuz taux mbuo buov hung gorngv daaih nqaeqv mbuo nyei yietc wuov wuon-baengc lo haaix, se gorngv tengx mbuo gorngv taux mbuo nyei wuov loz-hnoi mbuo nyei wuov deic-jeiv leiz-nyeic lo haaix buoqv. Liuz nor naaiv ih zanc naaiv yie mbuo yaac wuov gorngv daaih se daaih duqv lauh deix aqv, duqv naaiv biaa juqv siec hlaax nyieqc naaiv yie mbuo wuov caangh laangh daaih nor yaac ih zanc naaiv ndau yaac lorz maiv gaengh duqv. Liuz nor wuov biauv lorz maiv gaengh duqv nor mv baac se yie mbuo ih zanc naaiv se wuov gorngv taux naaiv yie mbuo gorngv zoux naaiv miuc nyei jauv liuz nor, yie mbuo oix tov gorngv mbuo zuangx mienh muoz, ninh gorngv yie mbuo nyei wuov goals, yie mbuo estimate gorngv mbuo zoux norm miuc nyei jauv nor, ninh mbuo budget naaiv ninh mbuo gorngv taux nziex oix zuqc nongc, yangh noic oix zuqc nongc wuov 1.3 lorz 1.4 million mbuo se daaih zoux duqv. Liuz nor, mbuo dorh zuqc mbuo, dorh zuqc mienh muoz haaix dauh se deix, dorh zuqc nduov mbuo, nduov tov mbuo daaih haih zoux. Mbuo cuotv mbuo siang-hnyangx, yiem mienh hnyangx mbuo yiem luoqc horpc hnyangx nyei hnoi. Mv norm hnyangx yaac mbuo yiem luoqc horpc hnyangx yiem njaangh horpc. Mbuo ih hnoi mbuo yietc zungv yiem bun yiem fatv, zuangx gorx-youz, zuangx nyaam, zuangx muoc, yietc zungv yiem mbuo guangc jienv jiem gong nyaanh gong daaih, ih hnoi mbuo wuic buangh koi norm wuic, duqv buangh doic mbuo yaac duqv camv hnyangx aqv, duqv buangh doic. Wuic laaix mv norm deic-bung hangh cin daaih, yaac deix daaih mbuo ganh naaiv tuo lungh ndiev. Ih hnoi mbuo cingx daaih gamh nziex doic. Mbuo mv duqv buangh doic, ih hnoi duqv buangh doic duqv laengz zingh longx tov mbuo. Liuz ih hnoi mbuo se gorngv taux mbuo weic laanh mv deix maaih mv deix baengc nor, mv ngaeqv mbuo nor mbuo yaac mv gaengh hiuv. Benx mv deix baengc daaih deic-bung baav nungc hiuv mbuo hnamv juangc aqv. Liuz ih zanc yaac za'gengh zienh maaih gorngv ninh mbuo Tin-Hungh, Tin-Fingx deic soqv. Ninh mbuo benx gorngv za'naaic loz-hnoi hnangv mbuo gorngv wuov, baamh mbuo njiec nzaaux faatv wuov nzunc wuov, weic laaix ga'ndiev mbuo baav nungc nungc ndiev baeqc zingh nyanc nzengc mbuo, jiem jiem buonc mbuo cingx daaih haih bun zeix bun mbuo daaih buoqc zaangc mienv daaih toix zaangc, baamh zingh baamh buv mbuo bietv faatv bun mbuo daaih zuqc nungc ndiev naaiv ziex nyei ziex buix. Ih zanc naaiv yie mbuo mangc baac nziex taux nor nungc ndiev fai ninh ganh benx hnangv nor, benx deix mbuo daaih zoux buonv nungc ndiev. Ih hnoi deix Tin-Fingx deic soqv njiec daaih, gorngv Tin-Hungh mbuo njiec daaih gorngv, yaac mv daan mbuo ganh naaiv gorngv. Mbuo ganh naaiv gorngv nor, mbuo gorngv nziex ninh nduqc dauh gorngv naaic ninh maiv nzang, ninh gorngv daaih mv benx nongc. Janx-Laauv Janx-Taiv yaac daaih maaih mienh zunh daaih yaac haih duqv deix waac liemh go nyei. Liuz lorz yaac zungv tongv mbuo bieqc hnyouv. Yie mbuo hnamv nzengc aqv, hnangv nor yaac mbuo yiem weic laaix mbuo maiv mbiei laangz, maiv mbiei ziouc dingh daaih, mbuo cingx daaih maiv haih duqv gamv zunv doic. Ih zanc naaiv nyiemv jienv janx nyei laangh qangx, dongh buonc fei buonc wuov, hnamv zuqc dongh wuov ninh mbuo haih simv mienv haih douc deix mienv nyei buov zeiv. Mv deix mbuo yaac mingh maiv taux maaih deix gox ninh mbuo yaac lorz mv buatc jauv mingh. Mbuo yaac lorz mv buatc ninh mbuo, zanc-zanc korv buonv yaac maaih deix lorz mv buatc. Hnamv nzengc aqv, mbuo naaiv nor haih ndortc duqv mbuo gapv zunv haih aengx nzipc duqv mingh lauh deix dien. Mbuo bieqc jiex naaiv yaac mv daaih jangx mv haih guangc mv nzengc. Taux naaiv daaih mbuo buatc mingh daux gaux, mingh yaac daaih duqv gox deix mingh hnangv, dongh mbuo zuqc bun cuotv seix daaih. Mingh buov hung, hec mv hec buov hung hnangv, gorqv daaih zuqc wuov nduov jiepc jaav faaux maengx wuov deix hnangv, fai deix mbuo gorqv mv mingh, njien nyungc mv zoux. Liuz lorz nor mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor ndortc duqv gapv zunv mbuo dorc hmie, bieqc jiex hiaangx dingh nyei jauv, mbuo hnamv daaih mv oix guangc. Mbuo guangc liuz nor, mbuo nzaanx doic aengx gauh nzaanx aqv, gauh mv mbaeqv buangh doic aqv. Ih hnoi aqv, yaac mbuo zuqc yie mbuo se buatc hnoi naaiv gorngv daaih lauh deix lorh, mv baac yie mbuo ganh yaac daaih gorngv daaih maaih benx longc, maaih deix yaac mv benx longc. Maaih deix yaac se haiz, maaih deix maiv haiz yaac se maaih. Se yie mbuo hnyouv hnamv camv nyei. Ih zanc nor weic laaix zinh mbuo deic-bung mbuo nyei dorngx, mbuo weic laaix jomc zuqc nor zinh nyaanh, mv tengx mbuo tengx hnamv zuqc lorh haaix hlo mbuo yaac zuqc mv jiex mingh. Cingx daaih ndongc mienh daaih zungv mbuo zuangx mienh nyei gorngv zeiz mbuo nyei gorngv daaih tengx gox deix daaih tengx cuotv seix, lunx wuov deix mbuo hnamv duqv cuotv daaih tengx qaqv, mangc gaax hnangv nor tengx duqv mingh. Liuz yie mbuo se hnamv taux gorngv lungh norm biauv. Mbuo norm biauv naaiv aqv, mbuo mingh go yaac mungh hmien nor lorz naaic, mienh se gauh zaangc deix dien. Yaac mbuo maiv faanh mbienc bun mbuo yietc zungv nyei mienh camv, lorz ndiev nitv deix dongh jauv nyei dorngx. Liuz lorz mbuo yaac gauh faanh mbienc deix dien bun mbuo. Se gorngv taux ih hnoi aqv, se gorngv taux mbuo buangh doic nyei jauv, yie gorngv taux yie mbuo hnyouv hnamv, yie mbuo hnamv oix zuqc daaih bun ninh mingh jauv. Mbu'ziex haih gauh duqv lorh deix nor, mbuo duqv norm dorngx daaih liuz mbuo dingh torqv, duqv norm biauv daaih mbuo, meih gorngv dingh njiec maaih ziouv peix njiec maaih norm ngau liuz lorz mbuo hnyouv hnamv camv nyei. Mbuo oix zuqc zoux taux bun nyei, oix zuqc dorn nyei fu'jueiv baac mv deix nyei zuqc taaih mbuo faaux daaih, hoqc joux baav waac. Ninh mbuo cingx daaih hiuv duqv diex hiuv ndongc maac. Liuz ninh mbuo cingx daaih hiuv duqv mbuo nyei gorngv guaav guei jiex nyei jauv, zuqc gorngv hiuv duqv liemh diex nyanc maac mbuo nyei waac naaiv zuqc njaaux deix. Tov zuqc fu'jueiv baac yaac baac zuqc hoqc deix waac cingx daaih haih. Gorngv mbuo daaih mv haih yietc deix waac liuz nor, mbuo nyei waac mv haih liuz, oix zuqc mv haih zoux mv benx maah. Nengh daaih jienv jiex longc mbuo nyei waac. Da'nyeic daaih, mbuo se gorngv taux bun mbuo naaiv lunx deix m'zorng 18, mbuo yaac zuqc hoqc deix. Hoqc taux mbuo m'jangc yaac deix sieqv deix, ih zanc naaiv mbuo mv dungx gorngv gih liemh sieqv dorn. Ih zanc naaiv buov hui buatc mbuo sieqv dorn gauh camv. Mbuo mingh daux gaux Bienh Hungh mv baac mbuo sieqv dorn gauh camv, janx yietc zuqc wuov. Ih zanc naaiv fai jienh baac singx mv baac mbuo sieqv dorn gauh nongc camv. Mbuo gauh jiex hnyouv. Ih hnoi dangh zuqc ndorm hmuangx wuov mbuo gorngv buo bun daaih lorz mbuo mbuonv mbuo guaax dorn fei siou jiem haic sieqv dorn gorx hnangv, m'jangc dorn gorx gauh zoqc. Yie muangx daaih ih zanc mbuo sieqv dorn nor, taaih ginx mbuo zuqc baac daanh mbuo zuqc tengx. Dauh dauh bieqc hnyouv nyei. Benx zuqc za'laatc mbuo zatv zuqc sieqv dorn mv bun ninh mbuo hoqc. Ninh mbuo cingx daaih mv maaih oix hoqc, cong mengh ndaaix yaac mv haih zoux mingh. Mv nzunc nor mbuo zuqc taaih sieqv dorn baac daaih zuqc baengh bouh fih baengc. Haaix dauh maaih camv hungh maaih zeix zuqc tengx jienv mingh, zuqc zoux jienv mingh. Liuz nor mbuo duqv norm biauv daaih liuz nor, mbuo aengx mbuo bieqc jiex jauv. Ih zanc naaiv se maaih mienh naaic taux yie mbuo aac, mba'hnoi haiz gorngv mbuo bu som, naaic mbuo zoux daaih buov hung aqv fai zoux nyungc, zeiz nyei, buov hung yaac zeiz. Mbuo bangc kaux norm gorn ih zanc ih hnoi naaiv, gorngv ninh mv dauh fin-mienh mv njiec daaih gorngv norm gorn naaiv, mbuo yaac mv hiuv haih zoux. Ninh gorngv cuotv daaih liuz mbuo bangc norm gorn, mbuo zoux daaih mbuo hnyouv hnamv maaih longc hlo nyei duqv dorngx naaic. Maaih dorngx mbuo zuqc buov hung, mbuo zuqc maaih dorngx mbuo korv-lienh taux mbuo auv-baac-bungx mienh. Mbuo zuqc lorz haaix mv haih wuov deix mbuo zuqc tengx. Mbuo nzipc nyei mv baac mbuo mv haih nzipc mv mingh. Mbuo zuqc maaih mienh daaih zuqc zoux zeiv, maaih dorngx zuqc mbuo tengx duqv zoux zeiv. Zuqc mbuo gorngv zoux baaix jiex jauv, ziouc ging jaiv henv, mbuo mbuo gaax dorn, mbuo domh mbouv, mbuo zuqc zorc m'sieqv dorn haih deix, zuqc mingh gorngv mbuo njiec jouh mingh mbouv fin-njaah guaax yaac zoux duqv, zuqc ceng bun taaih bun mbuo zinh ndaangc mingh duqv. Njiec zong daaih liuz mbuo baamh daaih mbuo aengx, mbuo nyei gueic jiex nyei jauv mbuo mv haih guangc, mbuo maaih dorngx liuz lorh, mbuo zuqc maaih norm dorngx daaih bun mbuo buoqc zaangc. Mangc gaax mingh hingv mbuo zoux duqv cuotv lorh, mbuo lorz mienh nanv fangx, nanv maaih nyienh wuov liuc, daaih mbuo buov hung. Mbuo zuqc maaih norm qongx daaih mbuo zuqc koi mbuo domh dorngh mienv daaih mbuo zuqc zoux mienv. Zoux baaix jiex mbuo gorngv beic sin hnotv naanc, mbuo oix zuqc tengx mbuo nyei jauv oix zuqc bun ninh yangh nyei zuqc maaih norm dorngx, yiem nyei zuqc maaih norm dorngx, yiem wuov mbuo zuqc tengx daaih naaic. Mbuo jiex daaih mbuo camv-sai heuc batv mbuo biux zinh jiex singx, mbuo zuqc yietc doic zuqc nzipc yietc doic bun mbuo, bun ninh cingx daaih haih mingh duqv lauh. Mbuo maiv norm dorngx nor, kungx meih nyei, meih nyei dorngx zoux, yie guai la'haaix yie oc, zoux maiv mingh. Yie ganh meih nyei dorngx meih guai la'haaix yie zoux maiv mingh. Zuqc longc zuangx nyei qaqv, mv ginv longc ndiev naaiv, mbuo zuqc maaih domh zuangx dorngx. Yie mbuo hnamv taux hnangv nor, cingx daaih mbuo zunv nyei daaih hlo faix, nziaauc sieqv daaih koi norm wuic daaih mangc gaax longc mbuo zorng mienh yie ndiev. Mbuo yaac mv gorngv jamc sieqv mbuo dauh cuotv nyei ndiev, zuqc dieh hnoi mbuo dorngc daaih bun mbuo duqv hiuv. Yie mbuo jauv yie mbuo se gorngv taux nor, hung yaac zuqc buov nyei. Mbuo nyei biou zinh geix zinh jauv mbuo zuqc zoux nyei, zuqc zoux mv bun guangc. Mbuo gorngv mbuo zoux baaix jiex, mbuo baac dorn naaiv mingh taux mbuo douc sai, mbuo nyei jauv naaic mbuo zuqc zoux taux naaic mingh. Mbuo maaih norm dorngx mienh gorngv dingh yietc ziouv kaaix yiemc maaih norm ngau liuz mbuo duqv norm dorngx jiex ziouv mbuo nor mbuo yietc zungv yie mbuo mv deix gox yie mbuo hnamv cuotv. Mbuo duqv norm dorngx daaih liuz mangc mbuo lunx deix hnamv jienv mingh, mangc gaax aengx hnangv nor haaix dauh tipv duqv haaix norm dorngx, mbuo zuqc zuqc jienv yietc zungv taaih ginx. Yietc zungv yaac mv dungx daanh doic. Ih hnoi yie gorngv daaih mv benx longc mv joux waac naaiv, njang hnoi yietc zungv mbuo nyei jiex dauh tengx nyei gaeqv, yietc zungv ih hnoi gorngv nyei waac naaiv yietc zungv nyei mienh gorngv daaih maaih dorngx benx longc deix mbuo dorh mingh jangx jienv. Mv benx longc deix dieh hnoi tov mbuo tengx gaeqv deix dien aengx tim jienv dien. Naaiv daaih maaih zuqc wuov nzeix deix zuqc tengx mbuo tengx, qaqv yaac zuqc mangc mbuo, mbuo zuqc zuangx mienh zuqc tengx jangx sieqv. Liuz, yietc zungv daaih mbuo zuqc dorh wuov baaix nyei daaih hoqc mbuo waac jienv jiex. Yietc zungv daaih mbuo zuqc dorh naaiv zong baan nyei mienh bieqc daaih zuqc hoqc deix mbuo nyei bieqc jiex nyei jauv. M'sieqv dorn hoqc dangh baac cangx heix, mbuo mienh zungv mingh hoqc. Mbuo cingx daaih haih maanh cingx daaih tengx mbuo cingx daaih dangv duqv hmien. Mbuo mingh hoqc duqv Janx-Laauv nyei dorh Janx-Laauv daaih, caux Janx-Taiv dorh Janx-Laauv dorh bun mienh dongh mingh. Mbuo dorh hoqc duqv mingh Zong Guoqv mingh hoqc duqv Janx-Kaeqv hoqc duqv Janx-Meiv-Laam nyei, mbuo hiuv kuh mangc jiex. Yienh hnyangx mbuo zuqc gapv norm doic daaih mbuo zuqc maaih caux maanc mienh lunx deix mienh cingx daaih nduov maanc mienh bieqc hnyouv cingx daaih haih tengx doic. Kungx gorngv mbuo bun naaiv mingh gox mienh naaiv mbuo ih hnoi gox deix jangx hnoi gox deix naaiv nzengc aqv. Liuz zinh ndaangc nor, gorngv deix bung mbuo duqv waac ih hnoi gorngv nzengc. Ih hnoi naaiv nor, yie se gorngv deix nor, bung mbuo gorngv daaih. Mbuo daaih houc tin-wangh ih hnoi. Tin-wangh aeqv, ceix fuqv bun mbuo Iu-Mienh. Mbuo daaih buov hung bun tin-wangh, tin-wangh bun fuqv bun loqc, bun zinh bun nyaanh, bun zoih, bun cong-mengh, lienh liz, tengx mbuo borqv japc zaangv, borqv siouc nyuonh. Dauh dauh guai, dauh dauh gorngv njien-youh kuh yiem kuh nyanc, ndaav bieqc sienh ninh sienh fuix, dauh dauh baengh orn. Yietc zungv njien-youh, yietc zungv a'hneiv, lomh nzoih jatv jienv orqc. Yiem bieqc norm hnyangx daaih, dauh dauh longx, mbuo lomh nzoih aengx mbuo Iu-Mienh lomh nzoih hnamv doic, lomh nzoih baengh orn, yiem haaix yaac Iu-Mienh. Maiv gunv mbuo sienx haaix nyungc, mbuo yietc Zeiz Iu-Mienh lomh nzoih dongh hnyouv, lomh nzoih hnamv doic, lomh nzoih zoix buangh jiex. Zungv nzuonx six ninh ziangh hoc nzengc daaih loh. Duqv gaengh oc, mbuo yietc zungv. Yie gorngv jienv mbuox naaiv yie, duqv gaengh, duqv gaengh mbuo yietc zungv. Naaiv ih hnoi yie mbuo duqv taux naaiv wuonh nyaanh nyei biauv, wuonh nyaanh nyei biauv, Jien Waangc yie mbuo yietc zungv mienh camv yiem naaiv oc. Yie cingx deix baaux bun mbuo yietc zungv lungh ndiev dauh duqv buatc. Laengz zingh. Ok, nyei mbuo, mbuo jangc dorn yietc dauh mingh deix, dauh mingh deix liuz mbuo mangc gaax dapv duqv njiec fai mbuo deix yiem jienv naaic. Yaac mingh ngamv jienv ndaangc mangc gaax, ngamv jienv. Ngamv mbuo zuqc biaux mingh hnangv. Mbuo aengx cuotv deix dien. Mbuo yiem nitv deix jiex, yiem nitv deix, nitv deix, nitv deix. Siang-hnyangx daaih buangh mbuo nyei hungh diex, Tin-Hungh, Bienh Hungh. Maaih deix, ih hnoi naaiv daaih, daaih naaiv buangh gorngv mbuo siouc nyienh zipv ziepc zaangv. Mbuo hnengx jienv, mbuo daaih deix yaac liemh mbuo nyei buonc gorngv funx jienv mbuo, mbuo buatc liuz liemh mbuo tengx duqv taux mbuo yietc zungv. Mbuo yietc zungv. Gunv deix.